Amin simanné koné, no ukum kambon kinsunané? Nokké aburé su nao lokké gípíng kupobo, nao solaila gípíng kupobo. Nokké aburé nok karone ngom kana mané. No Maharani ukampé ngopé, ngokké latin si dirpé, no lomdan aram bati ba napining mupo taka su abu gípíng kupo. Ngo siman mana atam kunam nana, nopak simanta. Ngo tu aike kambon mosunai dung, ngok karone min nom natané babu bé. Nom tu Maharani ukampé upé émna nama, nok lagjen durda kumsin nui bé suto. Ngokké bé panam kama, ngo nan bé turna dungami bé ma, ngo aru su natam kuna mané dulain té, ngo bengkon dupé. Atu bé ma. Aike bon. Koilang kaman koné sin, ané lokké tukdaram dotobo. Aburé kama kami icuk duposo nom ngo man katanna duposo. Ngolu nu beldare, nom ngo icuk bet silo duposo. No homan homan pé lulat siron ngom. Ngom no sokon poni ron nom ngo sokata no icuk dupo nokké abur gípíng kuma pé inu sin majak derip gípíng kupa icuk dupo pa nom. Dingke tobo ba, dingke tobo ngom lomna rokai to. Nokké natam kunam nere ngom dingke bo, ba dingke bo lomna ngom rokai to. Ai, kapikan oi koné ngano émpé dungna gíro je? Kapikan? Ongko ané nom dupé émna idan. Sabum ngai jupé. Ngo no bím ngo kaposai. Ngo dung oi koneng. No kapyo. Ngo kapé bí diyesun ngo kapé ma. No atu poso pé lagi ma. No isile duto. Era na gérubon. Koilon kamané simo situm dopak panam dé. No konaram sol bina bina. Tukda talo barsa matobo. Ngom sindé mani goni mapa agom luran. Ngom mani goni mapa agom luran. Ai beng man né nga kapikan, natam kunam né ngam yumulo rémpé, ai ko sunamolo rémpé koné ngam duran. Ngokké oi koneng pé ngokké umme, nokké dupanam odhikar kamana. Ngkom na nokké dupa iduran. Ai no kapin abu kon baro, no ami tupak lukpa lage. No konaram kapikan kapiman no aine hikka ko bikin na. Dum kambon no papan. Koilon kamané nom ngo tutappa, supagi tutappa, no besiran, no ngokké umaram dupa iran. No ngo bukka karone ngo nom nata, no aku pun kana. Oi konang aru agom dém lutoka, ané nom kapina dupa iran. Ba, ngom nampé kana ima, bé ngom ai kana émpé bé ngom moma, ayama bé ngom ai ko umme pé mesima, bé ngom bon kama momon dora. Émdagong oi konang abu édé gaima nasin kané ané ma kindan. No bím ané pé mesimanam karone pak nom bí émpé kambon imo pé irak. No bím ané pé mesitoka nom bí odai ayayé pé. Ba ngo bím supak kinsurungku, boinan bím napokangkoi, ngo bím ngokké aike oné nanké thailo ngo binu mangané. Ngo supak kinsukangku babu, bol, supai bím napokangkoi nan bím, bol ba bol. Nan, nan ngo meng sebina, nan ukum gutuku nan, bol. Punsang, Punsang, ukum gupotuku Punsang. Oi Punsang, no atusin medir erlaima. No isé ané sém aike anémpé mensenang. Nan, nan, no ngom mensena nan, nan, no ketukda apa kiruya. Sintu sokka sai tuma, hodai no ngolum sakil na kuaira, kintu ngo sim ayopa sa kuaiye. O ma, ngom sim mensitoi, sa jakoi feel potako. De, nan, duko togo sapat na pokasoi. হেল্ল', কি ক'লে? অ', আপোনাক আৰু দুখন নাও লাগে? অ', ভাল কথা। মোৰ পাঁচখন আছে, তাৰে দুখন, পাৰে যদি তিনিখন লৈ লওক। ঠিক আছে দিয়ক, হ'ব, হ'ব দিয়ক। অ', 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 আপুনি আহিলেই পাই যাব। ঠিক আছে, কেছ দিলেও হ'ব। ঠিক আছে দিয়ক। অ', অ'। Ngolukké oi koneng bí eibar aike anémpé ngom mesirakkubo, légalo eibar oi koneng bí aine school do pohayuku. Ngo édík chesta mokan oi koneng bí ngom nanam na gogyopé émna. Kintu eibar ké gogdakkubo, eikarone aine school do ngolu mutge.